Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV te kɔn kɛ breaking news kɛ kui̱ Salva Kiir Mayardit, Salva Kiir Mayardit ni walɛ cɛ wä rɛy wec kä Tanzania kä EAC Summit. Ala East Africa Community ɛn daan ɛn ci rɔ rial kɛ mëë ca Salva Kiir Mayardit ca jɛ kuany ala kuɛɛrɛ. Ɛn tɛmɛ Salva Kiir Mayardit ca la do cɛ ben piny wi̱i̱ kɔam. Banɛ mi tɔt banɛ jɛ kulɛ liŋ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy ruacɛ mɛ. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kä Nuer Online TV channel. Go̱rɛ ni ɣöö bi subscribe kä go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bä bi jɛ nyuak naath thi̱n kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ɛn ba no̱o̱ŋ kɛ kä thok nɛn ti naath kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ce̱tkɛ mɛn ci kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Salva Kiir Mayardit ɛn walɛ cɛ wä kä Tanzania. Jɛn mi cɛ wä kä Tanzania, ŋäc kɔn kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn pay wä can ruac jɛn ɣöö Salva Kiir Mayardit ɛ wa jɛn, tëëkɛ juey kä go̱r jɛn ɣöö derɛ wä, duel wal, raar kä wi̱i̱ tin kɔn in tekɛ Western world. Alo derɛ wä thi̱n. Kɛ jiɛɛndɛ ca dee go̱r nɔ dee jiɛɛn baŋ kɛ kuac kɛm bi tuɔɔk kä jɛ mɔ Salva Kiir Mayardit. Ca cu cɔl, kä jɛn, EAC, East Africa Community, in daanɛ i̱ ca kuany thi̱n la kuäär in di̱i̱t, kä ɣöö bɛ wen wi̱ni mi kä bɛ kuäär bɛ jɛ wä thop. Duundɛ ɣöö ka̱n lanɛ kɛ nhiam ni wee kuäär wee jɛ thop. Ɛn tämɛ, cɛ kuäär cɛ jɛ thop, kä cɛ jɛ ka̱m kuäär Kenya mɛn cɔal kɛ Ruto, cɛ kuäär mɔ cɛ jɛ thop, cɛ jɛ ka̱m, kuäär Kenya mi ŋäc kɔn diaal ni wän, William Ruto, ɛ jɛ ram nan ca kuany la chairman ɛ tämɛ kä duŋ East African Community, ɛ jɛ ram dan ɛn ci duɔth ala kuäär ɛn tämɛ. Mɛn tuɔɔk jɛnɛ, ala läri tin kɔn ala kɔn liŋ go̱o̱r jɛn ɣöö banɛ kɛ liŋ, kɛ kui̱c ɛmɔ, bia nɛmɛ bia jɛ guɔ̱r gɔaa kiɛ bi kɔn guɔ̱r gɔaa. Go̱o̱rɛ jɛn ɛmɛn bia ŋa̱c kɛ nhiam. Mi ca Salva Kiir Mayardit ca jɛ woc, kä ca la̱th ni William Ruto kuäär kɛn tämɛ. Ɛ jɛn ɣöö ca jɛ woc baaŋ ko ca jɛ dee, cɛ diaal ruɔ̱n kä ruaadɛ kiɛ kɛn ruɔ̱n kɛnɛ jɛ naŋ rɛy kuäär kä mɛn ca kuany thi̱n. Ɛnɔ cɛ dee cu jiɛn. Ci ram dee cu jiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ. Mi nyuuth ɛ gɔaa ni ɣöö nɛnɛ. Tëëkɛ rik ti tuɔɔk ti go̱o̱r ɣöö ba ŋa̱c. Ɛnɔ. Ko ca ji̱ nhɔk ni ɣöö bɛ jiɛɛn kuäärkä, ni wen, dee te thi̱n ala kuäär, mɛni lunyde jɔk, dee cu ben te rɛy kuäärkä mi naan te thi̱n kɛ EAC. Mi woc kɛ jɛ mɛ, ɛ ba William Ruto ba jɛ la̱th thi̱n jɛ ni ɣöö tëëkɛ mi tekɛ diw, mi go̱o̱r kɛn ɣöö, ba rialikä. Mɛn ku kɔn diaal ɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö nɛnɛ. Salva Kiir Mayardit kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ puɔ̱nydɛ cɛ puɔl, kɛ nyɔk, jiɛɛndɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä Juba, jɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti bo̱o̱rdiɛn la̱r thi̱n, ti bi kɔn ta̱a̱diɛn banɛ jɛ liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Mɛn nhiam, ala kuäär in daanɔ ti thi̱n ala kuäär mɛn la kuäär kä South Sudan, ɛ wa jɛn bɛ jɛ thop bɛ jɛ ka̱m radädiɛn. Ram mɔ mɔ, ɛ wa raan maar kädɛ, jɛ ram daanɔ bɛ ba̱ny wi̱i̱ kɔam, cɛ kuäär cɛ bi ka̱m kɛn, vice president da̱ŋ ŋuan in kɔn tin te kɛɛl kɛ jɛ, ɛ wa cɛ bi tuɔɔk. Bɛ jɛ thop, kä bɛ jɛ ka̱m radädiɛn mi ŋa̱th kɛn ɣöö, dee tekɛ jɛ. Kiɛ jɛ ram dan dee South Sudan dee jɛ naŋ nhiam. But ŋotdɛ, wa ciɛ jɛ dee luäŋ, ko bɛ ram bɛ jɛ kuany kuäär kɛ ni mi cɛ rɔɔdɛ kulɛ cul kä ti kɔ̱kiɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ cul kä kiɛ dee lar ɣöö cɛ rɔ moc kɛ na, ti bi kuäärɛ bi gaŋ, ɛmɛ ni mi cɛ luny jɔk. Wani dee cɛ kuany kɛ dee ni Uganda kiɛ kum Uganda kɛnɛ tin kɔn tin bi, kuäärɛ nɔmɔ, bi lɔ guic mi cɛ jiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn go̱rkɛ lo̱ŋ, ɣöö nɛy ti ŋuan ga̱a̱c kɛn kɛ ta̱a̱ dan ɛn, ci ŋuan in la̱t kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ko ɛn, wee Salva Kiir ëë cɛ wä kuäärä kɛ jɛ kɛ EAC ɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan dee la̱t. Ɛnɔ, tëëkɛ duɔ̱p, ti dee la̱t, ti agriculture la puɔr ka̱n dee la̱t, dee business ti ŋuan dee rialikä, kä dee naath dee kä gaŋ. Ɛnɔ, kɛ wa dee corruption bä kiɛ ta̱a̱ dan cɛk na rɔ ni jiäk ɛ jɛ, wa dee kä woc. Duundɛ ɣöö ti ti kɛn kɛ tuɔɔk. Thil mi ca rialikä, ɛmɛn mi jiɛɛn ɛmɛn tämɛ, kɛ gua̱a̱th mi tɔt koc. Kɛnɛ jany kä EAC ala kuäär in, kɛnɛ jany thi̱n, kä East Africa Community ala kuäär mi di̱i̱t, kɛnɛ jiɛɛn thi̱n. Ɛn mi jiɛɛn kɛ jɛmɛ, ti duɔ̱m mi ca lat ben ɣöö i̱ tëëkɛ tɛr mi tuɔɔk kam Congo kɛnɛ Rwanda, dɔ̱ŋ ɔ jɛn guic jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ woc jɛ, duundɛ ɣöö ciɛ jɛn. Main point jɛnɛ, Salva Kiir Mayardit, wä jɛ kuäär kä kiɛ thop bɛ kuäär ɛn walɛ, kɛ ɣöö jɛn wëë wec dɔ̱diɛn, kɛ kui̱ duël walɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ɣöö tämɛ kuäär ca jɛ ka̱m William Ruto, ɛ jɛn ramdan an la kuäär East Africa Community kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ci Salva Kiir Mayardit cɛ lɔ̱ŋ, ɛ lo̱n tämɛ bɛ gui̱ni duɔ̱p dɔ̱diɛn. Jɛn ta̱a̱dan ɛn lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ ɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ruac kɔn kɛ jɛ mɛni. Lɛ rɔɔdiɛn dee kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱r ni wä dɔ̱ŋ dee thop kä yɛ. Ɛ mëë ŋäc kɔn ɛ mëë ci tuɔɔk rɛy wec kä United States gua̱a̱th mi ca ambassador ca lec kɛ ca ka̱m raathin kɛ ko̱r ëëdan ci tuɔɔk kä South Sudan embassy ɛn te raar. You know, ko̱r ëë ci tuɔɔk ɛ rual kam nɛn tin kɔn tin te rɛy embassy kä kɛ ta̱a̱dan ɛn kɛn kɔr in liŋ kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ riɛk mi cɔɔdɛ la̱r in wi̱ni mi kɛn kum mi kɛn rɔɔdɛ liŋ kɛ jɛ rɛy wec kä United States. Ɛ mɛrɛ diɛn gua̱th mɛn bia ŋa̱c kä jɛn mi cɔal kä Equatoria tëë ko̱r mi diɛn te thi̱n kä Equatoria kä Juba. Kɔn Juba ala Equatoria ko̱rɛ mi pay tuɔɔk kiɛ jɛn gua̱th pay wä, ca lat wä ti rik ti ŋuan ti kɛ thi̱n na̱k kɛ naan ni ciaŋ alo ci naath ci kɛn lɔ̱ŋ. Ci ri mi ciaŋ ŋa̱c ɛn wä tëë kɛ nɛy ti ca gat tɔ̱ näk kɛ wut kɛn ciekdɛ, kä cäŋ kɛ naath ɛ jiäk kɛn itin kɔn ti la dec ni South Sudan gua̱a̱th mi kɔ kɛn itin kɔn tin kulɛ nyieeny kɛ local. Kä lat kɛ jɛ ɛn ɣöö nɛy ti kɔn nyieeny kɛn kɛ nɛy tin kɔn tin te dɔɔr tëë ka̱n mat rɛy mal kä mɛn cɔal kɛ Tumani Peace Initiative lat kɛ rɛy wec kä Kenya. Wa nɛy ti wa kɛn itin kɔn tin nööŋ kɛ insecurity rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä Juba kiɛ Equatoria State. Ca lat ɣöö nɛmɛ ɛn tämɛ bɛ jɛ lo̱ŋ rɛy wec mi cɔal kɛ Tambura kɛ ta̱a̱dan ɛn ci naath ti kɛ cuc kɛ jɛ. Nɛy ti näk kɛn kɛ mɛn civilian la nɛy ti normal people ti cia dicni. Ɛn ram ci kɛn ɛ jek walɛ kɛn a näk kiɛ bi kɛn naath bi kɛn kɛ kɛp kɛ buɔ̱m, bi kɛn kɛ naŋ gua̱thdan ɛn dee kɛn kɛ naŋ thi̱n. Wanɛ mëë ɛ mi ci bɛ jɛ lo̱ŋ rɛy wec ɛn wi̱ni mi kä thiec kɛn nɛy ti kɔn tin la kua̱r wec ɛn ɣöö dee kɛn mi gua̱a̱r dee kɛn rial kɛ jɛn dan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛl bia tekɛ mal, bye bye.